Үтүө күнүнэн дьүүллүүр сүбэ. Мин аатым Муннушов Саян. Мин Мөхүтээҕи уолаттар гимназиялар алтыс кылаас үөрэнээччитэбин. Тиэмэм аата Василий Васильевич Никифоров күнүнү сахалыы периодическай бэчээти төрүттээччи. Ааспыт 2021 сыл ыам ыйын 18 күнүгэр тумус тутар биир дойдулаахпыт Василий Васильевич Никифоров күнүнү 455 сылын бэлиэтээбиппит. Күнүнү 450 сылыгар анаан 2016 сыллаахха Василий Васильевич Алексеев аатынан Мүрүтээҕи уолаттар гимназиялар Күлүмнүүр күлүмнэн баһайыгы баһайык төрүттэммитэ. Бу баһайык билигин иккис тыын ылынан үлэлиир. Онтон быйыл 2002 сыл балаҕан ыйыгар саҥа саҥата сахалыы бастакы маҥнайгы уус-уран сурунаал бэчээттэммитэ. 110 сылын туолар. Күлүмнүү 1912 сыллаахха саҥа саатайын сахалыы бастакы уус-уран сурунаалы бэчээттэппит. Бу сууна саатар ахсаан үөһэҕэ диэн анал лаһалаах эбит. Ол курдук 1912 сыл үһүс уонна 1913 сыл бастакы нүөмэрдээхигэ задачалар холбордо сорудахтар бэчээттэммиттэр. Бу 110 сылыннаха өттүгэр суоттаммыт сорудахтары интэриэһиргээн күнүнү олоҕун үлэтин үөрэттим уонна бу үлэни суруйдум. Үлэ тоҕостоҕо быйыл муус устар 27 күнүгэр Саха автономнай республиката төрүттэммитэ 100 сылын көрсө саха чулуу киһитэ күлүмнүүр олоҕун, үлэтин үөрэтии олоҕу уонна балаҕан ыйын бастакы күнүгэр кини саха саҥата бастакы сахалыы уус-уран сурунаалы бэчээттэппитэ 110 сылын туолар. Үлэм сыала Үлэм сыала 110 сылыннаһар өттүгэр бэчээттэммит сахалыы маҥнайгы сахалыы саҥата сурунаал бэчээттэппит күлүмнүүр олоҕун туһунан уонна саха бастакы үөрэхтээх дьоно суоттаабыт задачаларын холбурдарын үөрэттим. Бу сыалы ситиһээри маннык суоттары туһунан үлэлээтим. Күлүмнүүр олоҕун үлэтин туһунан литератураны литературатын литератураны ааҕарга үөрэтэргэ, Күлүмнүүр бэчээттээбит «Саха саҥата» сурунаалын туһунан билэргэ, үсүһүнэн, саатар ахсаан үөрэҕин, сорудахтарын бэйэм суоттуурга уонна бииргэ үөрэнэр доҕотторбор суоттатарга. Үлэм бастакы чааһыгар Күлүмнүүр олоҕун уонна дьоһун үлэтин туһунан аахпыт матырыйаалбар олоҕуран суруйдум. Күлүмнүүр саҕаттан бастакы политик, юрист, суруйааччы, кыраайы үөрэтээччи, учуонай, суруналыыс, суругу-бичиги бэчээттии сырдыгы тарҕатааччы, бөдөҥ далааһыннаах таһыйааччы, массаны салайааччы, көҥүлгэ тардыһар саха национальнай интеллигенциятын салайааччыта буолар. Кини үгүс өрүттээх, талааһыннаах үлэтин биир үрдүк кэрдииһинэн сахалыы тылынан бастакы саха дойдута хаһыаты уонна «Саха саҥата» сурунаалы таһаарыыта буолар. Онон күннүк сахалыы тылынан периодическэй бэчээти төрүттээччи буолар. Үлэм иккис чааһыгар «Саха саҥата сахалыы маҥнайгы уус-уран сурунаал» диэн иккис чааһыгар Күннүк таһаарбыт уонна салайбыт «Саха саҥата» сурунаалы туһунан сырдаттым. Маҥнайгы номер 1912 сыллаахха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр тахсыбыта. Итинтэн салгыы биир да ыйы көтүппэккэ 1913 сыл кулун тутар ыйыгар диэри сурунаал сэттэ номерэ тахсан баран салгыы тахсар үбэ тыаҕа суох буолан тохтообута. 1912 сыл Лаха балаҕан ыйын бастакы күнүгэр Якутскай Украина хаһыат сахалыы тылынан тахсыбыт. Сурунаал устуоруйата ол күнтэн хаһыат Саха саата сурунаал бастакы номера тахсарын туһунан бэчээттээбитэ. Бастакы сахалыы тылынан тахсыбыт сурунаал устуоруйата ол күнтэн саҕаланар. Сурунаал кээмэйэ 450 сирэйдээх. Сурунаал 1912 сыллааҕы бастакы Күн номера саамай аҕыйах бонус саҕастыҥ сылаах этэ. Саҕас саҥата сурунаал биһиги культурабыт Ыстатыйатыгар биир чаҕылхай көстүү бу оччотооҕу Саха сирин саха омугун общественнай культурнай олоҕор сүҥкэн суолталаах событие этэ. Бу сурунаалга оччотооҕу саха олоҕун бары эйгэтэ, омук олоҕо аан дойду сурунаалга оччотооҕу саха олоҕун бары эйгэтэ, омук олоҕо аан дойду балаһыанньата бастакы уус-уран айымньылар бэчээттэммиттэрэ. Онон балаһыанньата бастакы уус-уран айымньылар бэчээттэммиттэрэ. Саатар ахсаан үөрэҕэ диэн үһүс сааһыгар саха саҥата сурунаал «Саатар ахсаан үөрэҕэ логическай оонньуу» диэн анал балаһатын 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 сэнэхэммин соһуйдум. Ол курдук 1912 сыл үһүс уонна 1913 сыл бастакы түмэдэһигэр барыта 12 сорудах бэчээттэммит сэттэ логическай задача уонна испиискэнэн биэс сорудах. Сорудахтары бастаан бэйэм суоттаатым, оттон бииргэ үөрэнэр доҕотторбор суоттаттым. Туттаттым сыһыарыыта сатаах ахсаан үөрэҕин сорудахтара саҕалыы бастакы уус-уран сурунаал. Онтон бу эһиги айгыраана задачалары көрөҕүт. Мин маннык үлэлээммин маннык түмүккэ тиийэн кэллим. Күлүмнүү чахчы да бэйэтин кэмин тумус тутта ытык киһитэ эбит. Иккиһинэн, күлүмнүү саха саҥата сахалыы бастакы уус-уран сурунаалы бэчээттэппит. Саха саҥата сурунаал саха олоҕун аан бастакынан сырдаппыт сурунаал. Үсүһүнэн, саха дьоно 110 сыл аннараа өттүгэр иллэҥ кэмнэригэр ахсаан супту дьарыктаах эбиттэр. Онон саха сааһынан диэн киэн тутта биир дойдулаахпыт Күлүмнүүр саха эволюция иннинээҕи интеллигенциятын баһылыга эбит. Кини сахалыы бэчээти төрүттээччинэн буолар. Моһомтоо диэн махтал.